Íran gerði í fyrsta sinn beina og milliliðalausa árás á Ísrael seint í gær með 300 eldflugum og drónum sem flestum var grandað. Stjórnvöld í Ísrael segja að Íran fái að gjalda fyrir árásina. Sérfræðingur í málefnum Írans segir hernaðarlega framgöngu Íran á alþjóðasviðinu klaufalega. Fyrirvarinn sem klerkastjórnin gaf bendi til þess að árásinni hafi ekki verið ætlað að kosta mannslíf. 40 börn frá Grindavík hafa fermst í Bessastaðakirkju í vor. Síðasti hópurinn fermdist í dag og fengu þau fylgd forseta Íslands inn kirkjugólfið. 4 milljarða endurbætur eru í fullum gangi á Sögu, grillið fræga lifir og þótt þar verði ekki hægt að panta lengur dýrindismat. Boranir eftir heitu vatni á Djúpavogi hafa engu skilað. Þangað til heitt vatn finnst, þurfa heimamenn að greiða mun hærra verð fyrir kyndinguna en ella. Gott kvöld. Stjórnvöld í Ísrael segja Íran fái að gjalda fyrir loftárásir þegar að Ísraelsmönnum henti. Íranar skutu 300 eldflugum og drónum að Ísrael í nótt. Þetta í fyrsta sinn sem Íran gerir beina og milliliðu að lausa árás á Ísrael. Amaliyat vahde sadiq ra alay paygah-haye rejim sangonisti aghaz konid. Ya Rasul Allah. Já, Rasulallah. Áttaleytið í gærkvöld hófst árásin, en Íranar skutu 300 eldflugum og drónum að skotmörkum í Ísrael. Það tók vopnin nokkrar klukkustundir að ferðast 1500 kílómetra og öflugar loftvarnir Ísraels voru tilbúnar. Wow. Stjórnvöld í Íran segja árásina hefndar aðgerð fyrir loftárás Ísraela á sendiráð Írans í Sýrlandi í byrjun mánaðar. Þá voru 2 íranskir herforingjar drepnir. Ín amaliyat az nazar ma khatme yafte ast va qasti bar edame ín amaliyat vujud nadare. Íransk stjórnvöld segja aðgerðina hafa gengið vonum framar og var henni ákaft fagnað víða land. En stjórnvöld í Ísrael fögnuðu líka því að árásin hafi valdið litlum sem engum skaða. Að undanskildu að stúlka og barnsaldri særðist alvarlega og skemmdir urðu á einni herstöð flughersins. Íratnu 99% mæjumim sem sjúgrú la shetach medinat Ísrael. Þau esegi strategi mashmauti meod. Heimurinn beið með öndina í hálsinum eftir viðbrögðum Ísraelsstjórnar. New York Times greindi frá því að Joe Biden, Bandaríkjaforseti, hefði talað Benjamin Netanyahu, forsætisráðherra Ísraels, ofan af því að gera hefndarárás. Hádegisbil kom þjóðstjórnin í Ísrael saman, en henni var komið á fót eftir árás Hamas-handakana 7. oktober. Múlajum sel Íran, anachun nivne koalitsja ezorit venikbe mi Íran eta mekhir baofen og bazman shenekhonim lanu. Ólöf, hvað getum við lesið í þessi skilabúð Ísraelsstjórna? Þessu eru minnsta kosti ekki lokið að þeirra hálfu. Þetta eru auðvitað mjög opið til túlkunar en auðljóst að afleiðingarnar verða einhverjar, bara spurning hverjar og hvers eðlis, verða þær hernaðarlegar og verður þeim aðgerðum þá beint að Íran eða einhverjum að bandamönnum þeirra í löndunum í kring. Mm-hmm. En stjórnvöld í Íran, þau máttu vita að öfluga varnir Ísraels myndu granda flestum yfir göllum að þessum flugum eins og raunin var. Hver var þá tilgangur með árásunum? Já, það alveg ljóst að Íran vissu af þessum öfluga vörnum sem og þeim stuðningi sem Ísrael á vísan í til dæmis Bandaríkjunum og Bretlandi sem tóku þátt í því að verjast þessari árás í gær. Þannig að kannski var þetta frekar svona til að sýna hversu megnuir Íranir eru, svona einhvers konar viðvörun. Þeir hefðu alveg geta gert umfangsmeiri árás. Við ræddum við sérfræðing í málefnum Írans þetta og hann segir árásarnir í nótt sérstakar að því leiti að það var búið að vara við þeim fyrirfram. Bandaríkjamenn vissu af þessu, Ísraelar vissu af þessu, það var búið að einhvern veginn svona tryggja að þetta gæti nú ekki endilega haft neinn sérstaklega mikil áhrif. En það virðist kannski vera einhver leiti takmarki hjá Íranum er að kannski bara sýna að það sé ekki bóði
að ráðast á þá einhvern veginn og svona aðeins gera sig stóra í þessu samhengi. Kjartan segir að fólk í Íran hafi áhyggjur. Við vitum að það er búið að vera mótmæli núna bara 2-3 ár sem að það sem að vera mótmæli þessum stjórnvöldum, þannig að eitthvað þurfa menn kannski að gera og einhverjum ástæðum er þetta leiðin sem er ákveð að fara. Ein ástæða árásanna geti verið að sína þeim sem Íran styður, Hamas, Hutu og Hezbollah, að landi geti svara fyrir sig, auk þess að styrkja stöðu stjórnvalda heima fyrir. Íransk svona utrekistefna og svona þeirra framganga hernaðlega á svona alþjóðsviðinu hefur oft verið pínu klúðusleg, ég meina þeir skjóta niður ukrainska farþega þóttu hérna sínum tíma óvart. Þannig að mæntanlega hefur maður áhyggjur bara menn sem ekki starfi sínu vaxnir í raun sko til þess að vera að standa í svona átökum og það sem að menn er að svona gambla um svona stóra hluti eins og að fara alltaf í einhver svona allsherja stríð við Ísrael og Bandaríkin sko. En Ólöf, hvað líklegast að gerist næst? Nú oftast margir að brjótist út meiri háttar átök. Já, það eru auðvitað möguleiki en það veltur svolítið á viðbrögðunum frá Ísrael. Hvað gerir Netanyahu? Hann er undir pressu frá Bandaríkjunum og alþjóðasamfélaginu um að sína stillingu og reyna svona að sjá til þess að þetta stigmagnist ekki enn frekar. En svo eru líka öfl innan Ísrael og reynda víðar, líka innan Bandaríkjana, sem vilja þessu verið bara mætt með hörku og telja að það sé eina leiðin. En ef við hugsum að svona varandi ógn við Ísrael, þá er staðan örlítið breytt í dag frá því sem hún var þegar Ísraelsríki var stofnað og í þeim stríðum sem að þá brutust út og líka sexstaðastríðinu nokkrum árum síðar. Núna vilja ekkit öll nágrannaríkin taka þátt í stríði gegn Ísrael. Egyptar og Jórdanir hafa engan áhuga á því. Þeir eru búin að semja frið við Ísrael og Ísrael hefur verið að semja frið við fleiri arabaríki, þannig að þetta er töluvert breytt staða varandi það. Viðbröð alþjóðasamfélagsins hafa mestu leiti verið fordæming og leitur hafa kvatt til stillingar eins og Biden Bandaríkjaforseti og í kvöld að þá verður fundur í öryggisráði Sameinuðu þjóðanna. Má búast einhverjum tíðindum þaðan? Sá fundur hefst klukkan 8 og hann að beiðinni fulltrúa Ísraels og hann krefst þess að öryggisráði fordæmi Íran og skilgreini íranska byltingarvörðin sem hryðjuverkasamtök. En það er, langar eiginlega að segja bara engar líkur á að það verið samþykkt. Því rússar hafa neitunarvald þar og þeir hafa verið að vinna náið með Íran síðustu ár, ekki síst í Sýrlandi, en það á bara eftir að koma í ljós. En við vitum allavega að svona meðal almennings þá er ekki mikill vilji til þess að fara í eitthvað beint stríð við Íran, hvort sem það er innan Ísrael eða hinum megin við vegginn í Palestínu. Skulum heyra aðeins hljóðið í fólki bæði í Jerúsálem og svo á Gaza. כאילו מלחמת עולם בפתח שכולם יודעים שהיא יכולה להתחיל ומשהו אחד מסלים זה מאוד יכול להידרדר וזה מאוד מפחיד אותי. هذا الرد لا ما بكونش في صالحنا ما بكونش في صالح الفلسطينيين نهائي لانه هذا بيزود علينا الازمه اللي احنا فيها احنا مشكلتنا بتنحل بحل سياسي ما بتنحل بالعسكري انا مش شايف انه اللي صار هذا في صالحنا اطلاقا لانه حجم الدمار وحجم الخسائر اللي عندنا فيش حدا حاسس فيه الا احنا لا الوطن العربي ولا العرب حاسين ولا حدا حاسين. I'm really sad that this generation is experiencing this kind of war in reality. Fjárlaganefnd Alþingis hefur óskað eftir upplýsingum um samskipti á milli bankasýslunar, fyrrverandi fjármálaráðherra, bankaráðs og bankastjóra Landsbankans vegna kaupanna á TM tryggingafélagi. Stefán Vagn Stefánsson, formaður fjárlaganefndar, segir enn engin svör hafa borist. Kristrún Frostadóttir, formaður samfylkingarinnar sem situr í fjárlaganefnd, segir nauðsynlegt að fá skýra tímalínu yfir aðdraganda kaupana og réttamynd af hvernig og hvaða samskipti átti sér stað á milli þeirra sem málinu tengjast. Stjórnendur Landsbankans hafa ekki gefið kost á viðtali helgina og ekki hefur náðst í nýskipaðan fjármálaráðherra, Sigurð Inga Jóhannsson. Stjórnmálafræðingur segir líklegast að ef ríkisstjórnin springi, verði það að frumkvæði Vinstri grænna. Það væri þó frekar af taktískum ástæðum en málefnalegum. Sjálfstæðismenn efndu til opins fundar í gær þar sem formaður flokksins og nýr forsætisráðherra Bjarni Benediktsson ásamt öðrum ráðherrum ávarpaði flokksmenn.
Prófessor í stjórnmálafræði segir að fundurinn hafi fyrst og fremst verið haldinn til að þétta raðir flokksmanna vegna óánægju innan Sjálfstæðisflokksins með samstarfið við Vinstri græn. Bæði formaður og varaformaður vilji undirstrika að flokkurinn sé nú kominn með stjórnarforystuna. Nú Bjarni orðinn forsætisráðherra. Síðast þegar hann var forsætisráðherra þá sprakk sú stjórn 2017 eftir 8 mánuði. Bjarni vill ekki endurtaka það geri ég ráð fyrir. Og nú það í rauninni stendur það upp á hann að hafa aga á sínu liði, smala villiköttunum eins og Jóhanna Sigurðardóttir sagði. Á fundunum í gær lögðu ráðherrarnir mesta áherslu á orkumál, efnahagsmál og útlendingamál. Ólafur segir að ágreiningur milli ríkisstjórnarflokkana í þessum málaflokkum hafi verið blásin upp. Ekki sé mikill ágreiningur að ná tökum á verðbólgunni, þó efnahagsstefna Sjálfstæðisflokksins og Vinstri grætna sé gjör ólík. Þá sé erfitt að sjá hvað ágreiningurinn snúist nákvæmlega í orkumálum. Varðandi útlendingamálin, þá hafa þau verið líka mikill hávaði í kringum þau og Sjálfstæðisflokkurinn greinilega vilja gera meira úr þeim. Hins vegar er stutt síðan ríkisstjórnin samþykkti heildar áætlun í útlendingamálum sem að allir sögðust vera sammála. Ólafur telur að ríkisstjórnin reyni að sitja til loka kjörtímabils. Hún hafi þó staðið völdum fótum lengi og gæti sprungið skyndilega. Þannig að svona strategísk freisting VG að sprengja þessa ríkisstjórn, finna sér eitthvað gott ágreiningsmál við Sjálfstæðisflokkinn og sprengja, að það gæti verið svona taktíst skynsamlegt fyrir VG þó ég sé ekkert endilega spáði. 3,5 milljón barna undir 5 ára aldri þjáist af bráðri vannæringu í Súdan. Ár liðið frá því að borgarastyrjöld braust út í landinu. Rúmlega 6 milljónir hafa hrakist á vergang og 2 milljónir hafa flúið til nálægra landa. Á sjúkrahúsi í norður Darfur berjast heilbrigðisstarfsmenn við að halda lífi í þessum litlu börnum. Læknar og landamæra skimuðu 20.000 barna og kvenna í flóttamannabúðum, þriðjungur þeirra var vannærður, mannúðarsamtök segja hungrið meira en reiknað var með. Á meðan þúsundu miljarda bandaríkja dala varið í stríðsrekstur, gengur hvorkinni rekur að fá fjármagn til neyðaraðstoðar í Súdan. Sameinuðu þjóðirnar mátu fjárþörfina 2,7 miljarda bandaríkja dala, en aðeins 155 miljónir dala hafa safnast 6% af því sem til þarf. Yfirmaður mannúðarmála Sameinuðu þjóðanna óttast til versta að 100.000 súdana deyja ástæðulausu ef ekki tekst að koma aðstoð til þeirra sem fyrst. This is not going to be a story that many Sudanese are going to want to tell their children, nor should it be something that the world wants to recount because it's something that's pretty shameful in my view. Stemt að því að Háskóli Íslands flytti inn í sögu sem áður hétt Hótel Saga í haust. Grillið og súlnasalurinn ganga í gagngera endurnýjun. Þótt sögu Hótel Sögu sé lokið er nýsaga hafin því það nafnið á húsinu sem Háskóli Íslands kipti. Félagsstofnun stúdenta kipti það sem út af stóð innan við 30% og rekur stúdentaíbúður í Norðurálmunni. Grillið á efstuhæð var annálegar veitingastaður og þar voru haldnar miklar og eftirminnilega veislur en það ekki margt sem minnir á það núna. Nei, það þurfti að endurbyggja grillið. Þetta var forskala timbur hérna og bara ekki vel farið. En við ákváðum að byggja upp á nýtt vegna þess að þetta er sögufrægur staður og eitt af því sem Háskóli Íslands sagði þegar við fengum bygginguna til okkar að við myndum virða sögu hennar. Þeir sem komu í grillið muna eflaust eftir loftinu himinbláa með gildum, hnöttum og stjörnum. Sá næturhimin mun blasa við að nýju. Já, það verður þannig og nú reyndar eldhúsið farið en grillið verður bara uppbyggt að nýju eins og það var áður eftir því sem kostur er. Ein eftirminnilegasta sena íslenska kvikmynda var í Englum alheimsins eða þrír sjúklingar að Kleppi gerðu vel við sig á grillinu en gátu ekki greitt reikninginn. Þetta gildir ekki sem ávísun. Við erum allir vistmenn á Kleppi. Verið svo vinsalegir að hringja á lögregluna strax. Það var ákaflega ánægjuleg máltíð. Við getum vel hugsað okkur að koma aftur. Já. Háskólarektor segir ekki ákveðið hvort að þeir félagar eða almenningur muni geta panta borð á grillinu.
Það alveg mögulegt, sko. Við þurfum bara að skoða hvernig þetta þróast. En aðalatriðið að grillið lifir og hér verður það í svona sem mest upprunlegri mynd hvað umgjörðin alla varðar. Framkvæmdir standi yfir öllum hæðum þar sem áður voru hótelherbergi, verða kennslu og vinnurými og margskonar aðstaða fyrir menntavísindasvið skólans. Nú erum við í súlnasalnum og hérna eru súlurnar sem að staðurinn dregur nafn sitt af. Þetta var mjög vinsælt skemmtistaður á sínum tíma og hér eru eflaust mörg hjónabönd til. Hérna var dansgólfið en upphaflega var gert ráð fyrir að hér væri ekki dansgólf heldur bara gat. Við erum semst að nýta þessa hæð, aðra hæðina mikið í kennslu og súlnasalurinn verður hluti af því. Núna sést betur hvernig súlurnar gangi í gegnum allt húsið sem burðarvirki. Jón Atli segir að það eftir að koma í ljós hvernig frekari nýting verður á súlnasalnum. Hann segir framkvæmdir á áætlun og að stemt sé að því að flytja inn á haustmisseri. Í árslok verði mest allt tilbúið. Verkið sé einnig á áætlun fjárhagslega. Skólinn hafi fengið 3,5 milljarð í endurbætur og 0,5 milljarð til viðbótar vegna verðbólgu og því til viðbótar lagði skólinn fram nokkrar aðra byggingar upp í kaupin. En þegar allt talið og með þá bara bæði þessum kostnaði og ef við bara tökum hann og þá líka verðbólgunni, þá erum að fá þetta á það byrja 600.000 krónur á fermetran hérna þessa byggingu. Síðasti hópur fermingabarna frá Grindavík fendist í Bessastaðakirkju í dag. Forseti Íslands fylgdi hópnum til kirkju og þykir vænt að þau hafi fermst á Bessastöðum. En það auðvitað mjög sérstakt að vera hér, en við erum mjög þakklátt fyrir það. Það yndislegt að fá að ferma og vera að ferma í Bessastaðakirkju. Og þá eru foreldrarnir sem datt það í hug, þau svona vildu það að vera hér. Og hér tekið vel á móti ykkur? Já, það tekið mjög vel á móti ykkur hérna. Og allir bara boðnir og búnir að hjálpa okkur og gera daginn góðan, sko. Fermingarbörnin mættu á Bessastaði rétt fyrir klukkan 10:30 til að klæða sig í kyrtla og klára að leggja ritningarversin á minnið. Við törum alveg eins og vers. Við erum með að hérna, Jesús sagði, ég er ljós heimsins, sá sem fylgir mér, mun ekki gangi myrkur heldur hafa ljós lífsins. Jesús sagði, sá gerir allt sem trúir. Vegna hamfarana í Grindavík hafa engin börn fermst í Grindavíkur kirkju síðan síðasta vor. Börnin í sókninni hafa þó fengið fermingafræðslu, fréttastofa heimsóttu þau í vetur þegar hópurinn fór í vatnaskó. Guðni T.H. Jóhannesson, forseti Ísland, tók á móti hópnum og fylgdi honum síðan ásamt Elínborgu sóknarpresti úti í Bessastaðakirkju. Við göngum hér niður í kirkjuna og bara förum inn og setjumst og tökum bara helgi haldi við og fermingin sko. Söngurinn og gleðir. Þau hafa fermst hér í þremur hópum, núna sá síðasti. Og okkur þykir eins og áður sagði afskaplega vænt að geta sýnt samhug í verki, samkennd, samhúð og kristilegan kærleik ef svo má segja. Bið verður á hitaveituvæðingu á Djúpavogi en borun eftir heitu vatni olli vonbrigðum. 800 metrar djúp hola sem tók 2 mánuði að bora skilar engu heitu vatni sjálf en gæti vísað á gjöfula æð skammt frá. Á Djúpavogi er allt húsnæði kynnt með rafmagni sem dýrt þrátt fyrir niðurgreiðslu ríkisins. Stofnanir og fyrirtæki fá ekki niðurgreiðslu og kostar skildingin að hita sundlaug staðarins. Kyndingakostnaður á köldum svæðum eins og hér til dæmis, hann töluvert hærri heldur en á hitaveitusvæðum. Og kannski sérstaklega fyrir staðins og þannig hérna, þá ert með sundlaug sem kynnt með rafmagni. Það gríður og kostnaður fyrir sveitafélagi, samfélagi allt, svo náttúrulega heimilin líka. Stór munur á kyndingakostnaði heimilis á Djúpavogi versus heimilis á Seltjarnarnesi, það munar sérst helming. Þetta er stórt mál. Á Búlandsnesi steinsnar frá bænum vellur lítilræði af vel heitu vatni upp úr gamalli borholu. Þar baða heimamenn og ferðamenn sig stundum í körum, en því var lokað á meðan hef veitur freistuðu þess að bora hitaveituholu. Holan kostaði 100 milljónir króna en styrkur frá orkusjóði borgar 2/3 kostnaðar. Nú borin nýlega farin og ljóst að holan skilar ekki virkjanlegu vatni. Á 320 metra dýpi fannst hins vegar vassæð en of köld. Efnagreining á vatninu bendir til að þarna sé 75 gráðu heitt í jarðhitakerfi og rannsóknir halda áfram. Vonir að önnur hola gæti hitta æðina sem fannst í meiri hitta á yfir 1000 metra dýpi. Kostnaður við borun og hitaveituvæðingu skilar sér til baka
Því ríkið þarf að niðurgreiða minna af rafmagni til heimila. Síðan einsvíst að stærri notendur hefðu gjarnan vilja fá heitt vatn líka. Við erum hér með nýja frauðversmiðu, þeir gætu nýtt heitt vatn. Við erum með búlandstind og laxeldið, þeir getu nýtt heitt vatn. Þannig að það er allavega nokkuð stóri notendur plus sveitafélagi. Stærstu draumarnir voru þetta að hitaveitu væða þorpið allt, en því fylgir náttúrulega mikill kostnaður. Þannig að það verður kannski ekki gert í bráð þó að vatnið fyndist, en það verður þó allavega hægt að tengja stærri fyrirtæki og stofnanir sveitafélagsins við hitaveituna. Bændur, sjómenn og smáframleiðendur blésu til veislu í Hörpum helgina. Framleiðendur komu hvaðan að varð af landinu og raunar víðar því þarna voru einnig framleiðendur frá Kólumbíu, Hong Kong og Þýskalandi, svo nokkur lönd séu nefnd. Gestir og gangandi fengu að smakka hverskins góðgæti og var úrvalið af geitaafurðum óvenju fjölbreytt í ár. Af öðrum framandi réttum á nefna kryddpylsur og hrossakjöti, brennivíns og beikonsultu og vítamín úr íslenskri broddmjólk. Hrafn Guðmundsson er viðurfræðingur kvöldsins og hann skrifar að morgun snúist í norðan kalda eða stemningskalda með éljagangi á norðanverðu landinu en bjart viðri sunnandi. Það færist kaldar lofti við landi með norðanáttinu og víða má búast við vægu frosti á morgun. Hitinn ætti þó að skriða yfir frostmarkið yfir daginn í sólskinni sunnanlands. Og Hrafn fer auðvitað nánar yfir þetta að loknum íþróttafréttum. Helga Margrét Höskuldsdóttir sér þær í kvöld. Íslandsmótinu í sundi í 50 metra laug lauk í dag. Anton Sveinn Maki sendi sína aðalgrein 200 metra bringusund eftir að hafa bætt Íslandsmetið í 100 metra bringusundi á föstudagskvöld. Íslenskir leikmenn urðu bikarmeistrar í handbolta í Þýskalandi en þar mættust Íslendingaliðin Magdeburg og Melsungen í úrslitum. Annars staðar í Þýskalandi var Bayer Leverkusen svo Þýskalandsmeistari fótbolta karla í fyrsta sinn og á Englandi harðnar topparotan enn. Meistardeildin í hestaíþróttum, karate og ýmislegt fleira í íþróttum hér eftir fréttir. Það var helst í fréttum hjá okkur í kvöld að Íran gerði í fyrsta sinn beina og milliliðalausa árás á Ísrael seint í gær með 300 eldflugum og drónum sem flestum var grandað. Stjórnvöld í Ísrael segja að Íran fá að gjalda fyrir árásuna. Sérfræðingur í málefnum Írans segir hernaðarlega framgöngu Írana á alþjóðasviðinu klaufalega. Fyrirvarinn sem klerkastjórnin gaf bendi til þess að árásinni hafi ekki verið ætlað að kosta mannslíf. 40 börn frá Grindavík hafa fermst í Bessastaðakirkju í vor. Síðasti hópurinn fermdist í dag og fengu þau fylgt forseta Íslands inn kirkjugólfið. Milljarða endurbætur eru í fullum gangi á sögu, grillið fræga lífir þótt þar verði ekki hægt að panta dýrindis mat lengur. Næstu fréttir verða sagðar í útvarpi klukkan 10 í kvöld og við minnum ykkur á vefinn okkar sem er uppfærður og með fréttir á íslensku, ensku og pólsku. Þessum fréttatími er lokið og verði sæl.